Hadi. Ne kadar? 90 TL. Buyurun buyurun Acura gel. Anam bakın. Aa, the candies. Bedavadan çekmek olur mu? İşim istemiyor. Eminim. Ablam hoş geldin. Tadına bakın. Buyurun. Bir şeyler için. Nerede var? Şimdi ben gibi yemeyeceksin herhalde. Havaya Erhan'ı duyuyor. Erhan'ı هي هي فرهنگ هي فرهنگ. ما خلاص كده، ما خلاص كده. انا مش انا. Gelen sesli arama baba. Benim de farkı direkt onu Şey yapalım. Çiye olacak sale olacak. Onu kadar diroki ya. Ne? Ona şey diroki ya. Farkının bu şey diroki üniversiteye Ha, Türkiye'de mi öyle bir? Çabe bir bir daha bir telefon atmaz ya. Defak geç. Hadi oğlum hadi. Sonra şey Mustafa dedi. Sonra dedi Of an benim kafamda değişiyor. Yemin ederim teyze Nasıl be? Be. Neveşe ve inanlarına Ses be. Amir hep del mal. Ez تصور انت. Gelmiştim. Bak ayağım o kadar bulmasın. Hayatta kimse bana bir şey yapamadı ama çok şükür şu anda sarılıyorum, yapıyorum. Karakol, o günlük kesin para. Kadın kadın öyle böyle değil ha. Evet. Çok teşekkürler. Sağ olun. Buyurun. Yoksa bitireceğim. Yaşa, yaşa.